saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa wa kana wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 30 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana maovisa ma ũseseei ala mathũkũmaa Mavoko kaũntinĩ Masakũ nĩmakũlw'a mathĩnĩkĩe ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kya Mũlinge Scheme kĩlĩonĩ mbunge kĩu kya Mavoko, na kĩla kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũvungũlu wa mũuo kumanwa na ngusanĩsyo sya itheka kĩsionĩ kĩu. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtongoi wa Mwaitũ kaũntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasembe, kavindanĩ kala watambũka kanisanĩ wa AIC Baraka kũthũima wanangĩko ũla ũnatwaĩiw'e nĩ nzangili ila inaomboangie kĩlasi kya Sunday School na kyoo kya mĩomo mũonza, o ũndũ ũmwe na kũya mavati na mbwaũ ila inaakĩte kĩlasi na kyoo kĩu, ũndũ ũla waweta ta ũthatu kwona malĩ ya mwene nthĩ ĩing'ewa, na vena vata mũvea wa ũseseei kwĩyova kavyũ kũlũ kũmina syĩko isu. Atongoi, ve ũndũ ũendee kana ve ũndũ ũna happeneie, manaomboewe sukulu over the weekend. Na kĩu nĩ kĩndũ kya ũmakya mũno, kethwa andũ nĩmo ene kĩtheka na nĩmo ene sukulu, na in broad daylight andũ mayũka maiomboa na maikua mĩio na maikua kĩla kĩndũ, na nĩvo tiũtiwa tĩseng'ete security, nũndũ kĩla mũndũ ena right of protection yake na property. Nĩ kyaũ kĩvikie weethĩa vai ũndũ ũatĩĩwa ta ũsu, kana andũ no moke mũthenya kana o wĩoo makakũna kĩtendo ta kĩu, no kethĩa vai mũndũ wĩvo wa kũatĩĩa? Na ketha mwene nthĩ nũkũtendewa kĩu, tũkeetha twĩ nthĩ ĩvia ata? Nĩngwenda ũ request twambĩĩe na Waziri Murkomen asisye ngewa ya security vaa Mavoko. Phase 3 Mũlolongo, kana Mũlinge scheme, vala Mũlinge scheme yambĩĩe, na nĩ kĩndũ kya ũmakya vyũ, na tũyasya kwa ala me kũu, nũndũ isu nĩ nzangili sya andũ siteenda andũ mai live in peace kana maithũkũma in harmony, kana kĩla kyoo mayĩkala vala voo me at peace. Ũndũ ũũ no mbaka ũatĩĩwe, na ona etha they call for demonstrations nĩ kenda andũ mokitĩe security yoo manengwe atongoi. Ketha atongoi ala mevo ma in charge of security ĩmaemiwe, ma vacate, tĩetewa andũ matonya wĩa na andũ meũthũkũma tone results. Nũndũ nĩna understand na naelew'a va ve ũmwe ũnakwatiwe. Akwatwa ĩ, aĩ va, na ngewa yake ĩvikĩte va? Nũndũ tũikew'e nĩ mũlekye atawetete naaũ ala me behind ũndũ ũũ, na naaũ ala meũnyamasya mwene nthĩ kũu phase 3. Kũngĩ nĩ kana minista mũveani wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwĩthĩĩile vathũku ayendeka nĩ nzama ya mbunge ya kĩsomo kũelesya nĩkĩ silikalĩ ĩnaseleisye kũnengane ilovia sya masukulu na kwĩsa kũinengane masukulu mamina kũvingwa. Ĩngĩ, Ogamba nĩwendekie aelesye nĩkĩ amwe ma masukulu mataaĩsa ũkwata ilovia o na ĩtina wa kwĩthĩwa iandĩkĩthasya kwĩka mũtiani, na vala mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ na mũyumbe wa Tinderet Julius Meli ũwetie masukulu maingĩ ta mekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ kwa kwĩthĩwa matatonya kũthooa syĩndũ sya masomo na ũkui ĩvindanĩ ya mĩtiani. Chair, since its inception, it has never received capitation, and the school is running an examination as we sit here. KCSE is going on. JSS schools, chemicals, apparatus are the responsibility of the school to procure. And if they don't have capitation, how do you expect them to administer? The CS was speaking, and I'm wondering, what are the staff, the line officers from the ministry doing in the counties and sub-counties? They are the people who should be bringing that data timely. I mean, they should be on toes of everything. Like now, if there is a school which is not complying, it is just a matter of making a phone call and requesting that person in the field to give information, visit the school physically. And that is why I see it. It has never been that 4 months down the line, schools have not received capitation. When we started the exercise, we sent out the tool. But some people have never submitted the data. So we wanted to wait and find out now that we are finishing. We'll go there to the field and find out. Why have you not released the data? And you discipline them. And we'll discipline them. They are your employees. It's going to get worse. It's criminal. Yeah, it's criminal. So let's not, we are not prepared this time just to put things under the carpet. So we are going to ensure that that data is shared, the analysis is taking place. Kavindanĩ kaa mbua mbingĩ ĩendee ũkũsĩwa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ nĩmathuthw'a mavande mĩtĩ kwa wingĩ na mũno ya matunda ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkitana na moalyũku ma nzeve. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kwongela lato, Doctor Temi Mutia, vala aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ĩngĩ wathuthya ene nthĩ makethe kĩw'ũ kya mbua kwa wingĩ nĩ kana kwĩyĩtaana na mũnyao ũla mavinda maingĩ ũkũsĩawa ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Amos Mwema kuma Mwingĩ, ũla wakũlya ene nthĩ mavande malĩu ala mendaa mbua nini nĩ kana kwĩvetangana na wasyo mĩũndanĩ yoo. Mbua ĩno yuie yĩthĩaa nzeo mũno ya ũvanda mĩtĩ. Tũvande mĩembe, tũvande mĩvavaĩ, tũvande mĩsungu, tũvande matimũ, tũvande mĩtĩ ĩla ya matunda kwa wingĩ. Tũkesa ũvanda ya myũnyĩ, tũvande ya matunda. Na twavanda ya matunda, ũkethĩa nĩ laisi kũsamany'a mĩembe ĩsu ũmĩvandĩte, ũthi twakwata mĩembe kwa wingĩ, matunda kwa wingĩ. Nũndũ ĩsu nĩkwĩthwa yĩtetheesya katika maũndũ ma climate change. Wethĩa vatonyeka tũvande ndengũ kwa wingĩ, nũndũ ndengũ yendaa kĩw'ũ kĩnini mũno. Tũvande nzooko, tũkavanda mboso na mbemba, twambe ũsisya syĩndũ ila itonya ũtũtethya. Nĩngwenda kũmũtavya andũ maitũ, mbua ta ĩla yuie, ĩsu yĩthĩaa mbua ĩtonya kuma kua vandũ ta Israel. Na vaũthela myaka 3, myaka 4 kũtasyoka ku ĩngĩ. O ĩla yuie ũtukũ wa ũmũnthĩ, ta vano Mwingĩ. Ĩndĩ Israeli kĩvathũkany'o kyoo naitũ, Israeli nĩmakethaa kĩw'ũ vyũ, meũketha kĩw'ũ kwanza vala mbua yakima nthĩ. Mbua yamina nakua, vai kĩw'ũ kĩalawa kũthi mita 500 kĩtakethetwe, kĩkethewa kĩkombanĩsw'a vandũ. Kwoou kĩla ngwenda ũmũkũlya kya mbee, ũtanamba kwĩka ũndũ ũngĩ, nũtonya kwosa kĩw'ũ kĩla kĩũsembela kũu malelũnĩ, kĩw'ũ kĩla kĩũsembela ngongonĩ, ũmanze vandũ ũkethe kĩw'ũ, ũkethe kwa wingĩ. Mose ĩno taiso, mavande malĩu ala maumĩasya mbua nini, nũndũ nĩtwĩsĩ kana climate nĩkyachenjisye, kana climate nĩkyavĩndũkie. Kwoou nĩ methĩe na ĩvuso ya kũvanda o malĩu ala matũmĩaa mbua nditi ta nzoko, mwee, na tũvembe o tũnini, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata ngetha matukũ mokĩte. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũtũnga kũthuthya asyai, nũndũ ĩvinga ĩĩ syana syonthe nĩsyũkie mĩsyĩ na nĩmavingĩte ĩvinga yaasa ya myei 2 na kĩndũ. Nenda ũmathuthya asyai vala monthe maĩ masũvĩe syana, wĩthĩe syĩnathi mbũsĩnĩ, nũndũ nĩ mbua nĩingie, na mbũsĩ nĩtũtonya kwĩthĩa twĩ na mũisyo ya syana sitũ kũkwata mbanga. Ĩvindanĩ yĩĩ mbua na masukulu mavingĩtwe, asyai nĩmendekaa kũsiĩĩa amanyĩw'a kumanwa na mĩisyo kĩvathũkany'o ĩla ĩtonya kũmekũmbĩla yĩla me mĩsyĩnĩ. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ memba wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kuma Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau. Aiweta kana ve vata syana kwĩkala ũsyaĩĩsyonĩ wa asyai ĩvindanĩ yonthe yĩla syĩ mĩsyĩnĩ. Ĩndĩ syana nivingie sukulu na twendete ũlika mood ya festive seasons. Na nengĩ asyai, o ta matũnaneenie vandũ vangĩ, mwalimũ nũnekalile na syana syenyu myei 3, na tamu nũvungie na ũtũngĩa kana kaku ke one piece. Nĩenda ũkũlya asyai onthe, tũsũvĩei syana, na ũyumaalũi manya kana kaku vala kaĩ. January mwalimũ nũkwenda kana kaku, na ndũkatwae kana kaku ke two piece, katwae ke one piece, ũndũ kanokie kailyĩ. Etha nĩ ka kelĩtu, kasyoke ke one piece. Etha nĩ kĩmwana, kĩsyoke na ĩla discipline kĩnalekilwe nĩ alimũ, nũndũ alimũ ĩmanaisũvĩie na maũtũngĩa syĩ nima. Kĩla kĩngĩ twĩ msimu wa mbua, na ĩmwĩsĩ mbua nĩlikaa maimanĩ. I mean, kĩw'ũ nĩlikaa maimanĩ. Tũsisyei tũsũvĩe syana. Mũsyai ũyumaala, make sure syana syaku syĩ safe. Iikatw'ĩke nĩsyendie ũtuvĩa twambĩĩe kũkwata mbanga sya syana nilikile kĩw'ũnĩ. Tũyĩema kwĩnza masilanga, nũndũ masilanga meũtũtethya. Naitũ twaĩlĩte kwĩsũvĩana na masilanga, nũndũ kĩla kĩndũ kĩthĩawa na ngalĩko ilĩ ta silingi, kĩlaũnĩ na mũtwe. Silanga yĩ na ũseo ũtwia kĩw'ũ, na no mũisyo twaema ũmĩsũvĩa nesa. Kwoou twĩsũvĩanei na mũisyo wa syana sitũ. Mũsyai yumaala, make sure syana syaku wĩsĩ vala syĩ, nũsĩ vala syĩũtembeela, syĩ naũ, na syĩtindany'a naũ. O twĩ o vu masoko, tũvetangai syana sokonĩ. Kwĩna mĩisyo mingĩ mũno masokonĩ maitũ. Nthĩ ĩendee na kwĩana, yũkaa maũndũ maingĩ, nĩw'o kũlikaa ndawa sya ũlevya, vangi, na mĩtuko mingĩ. Kwoou nĩenda kwasya asyai, iyai, vetai syana masokonĩ, syana syĩkale mũsyĩ, kenda wĩsĩthĩa nũkontrolĩte tabia sya syana syaku. Mũsyai wa mũndũ mũka nĩw'o wĩawa kwĩw'a kwĩ lugha ya mama, na lugha ya mama ti Kĩkamba kana Kĩswahili. Lugha ya mama nĩ tabia ĩla ũvundĩte syana syaku, we mũsyai wa mũndũ mũka. Ndũkekĩe, nĩw'o wĩw'aa wĩwa kana kathũka, kethĩwa ke ka nyinya. Kwoou waema ũvundĩsya syana syaku discipline, nĩw'o tũkwonaa ũei waku mũthũku. Kwoou asyai ma aka, angalieni sana desturi yenye mnapatia watoto wako. Ndio, sababu mtoto wako ni picha yako. Ile desturi mtoto ako nayo, ni tunaona wewe kwa hiyo desturi ya huyo mtoto. Kwa hivyo wazazi wa kike, tuangalie sana. Na tunaingiza pia wazazi wanaume, sababu siku hizi nayo maisha yamebadilika. Tuko karibu sisi wote, tusaidiane, tulee watoto vizuri. Tũisonga na mbee, nĩ kana nyũmba syonthe sya silikalĩ ungu wa walany'o wa nyũmba sya thooa mũnini ila iendee na kwakwa kĩsionĩ kya Ruiru, kaunti ya Kiambu, niminĩte kũthoowa o na itanamba kũthela kwakwa. Ũu ũmbũkie ĩtina wa nzama ya mbunge ya nyũmba, mĩvango na ũthũkũmi kũtambũka mũlatinĩ ũũ wa nyũmba 1,050, na wĩna lato wa mbilioni 1.8, na vala nzama ĩĩ yeleisye kwĩanĩwa kwayo nĩ ũndũ mũlati ũũ ũtwaĩĩw'ĩte kwĩanana na ĩvinda yĩla yĩnenganĩtwe. The project is maybe could be complete within the next 1 or 2 months, and I think the president will come here to hand over the keys to the occupants, the people who will be occupying this. And we are even told that when you go to Boma Yangu, people have already bought off plan, because, you know, sometimes somebody was saying these houses are being done and who is going to be occupying them? If these ones are already sold out, that tells you the demand for houses in the country is on another level. Wakati ule President Dr. William Samoei alikuwa hapa kuanzisha huu mradi, nyumba zote za three bedroom zilinunuliwa hata kabla hajatoka kwa gate. It is as serious as that. Jambo lingine ningetaka kusema, hata contractor ndio anaenda polepole, wengi wao wamemaliza kulipa. Kwa hivyo hii si mchezo, hii kitu ni kitu ya kufaidi wananchi wangu hapa Ruiru. Also, what I want to thank you, Chair, for and the committee is that you have given us jobs to our young men and women. Not only the men you have seen them casting, the other women who always come early in the morning to sell their food here. So a big number of Thika people have been employed. And we have four affordable housing. Four of them. We have one where we are coming from, Depot. We are here. Then there's Starehe, and finally we have UTI. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu, twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Vinya wa mĩĩ yitũ umaa malĩunĩ ala tũĩsaa, na ũui wa malĩu aa wendaa ũtũĩka, kuma kũvuva mwaki, kũtinĩsya mbisũ, o na kĩthimo kya kĩw'ũ. Kĩtũngũũ nakyo nĩ mũkangĩle, na ũtũĩka wa kwĩvũa ũkaya vate tĩiki. Komana nakwa, Chef Betty, kĩla Wakana, kwambĩĩa saa 12:40 nginya saa 1:25 sya wĩoo, twongelange ũtũĩka witũ mbisũnĩ, tũikunĩkĩla mĩuĩle kĩvathũkany'o yĩvo ya matukũ aa ya kumya lĩu frijinĩ nginya ya myaka ya tene ĩla twekasya kĩinga. Ndũkavĩtwe, nũndũ mbisũnĩ nũũkulya kĩndũ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeie na ũkũmanyĩthya aĩmi ma kaawa kuma ngwatanĩonĩ 24 kaunti ya Embu nĩmatethekie na kĩmanza kya bilioni 24.2 sya kũmatetheesya kwaĩlya ũĩmi woo kuma kwĩ mũvango wa vengi wa nthĩ syonthe wa kwongela lato ngetha ya mũũndanĩ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩsu ya Embu, Kinyua Mugo, ũla ũkũsĩĩie kũnenganwe kwa cheki sya ilovia ithi, nũwetie kana nikũtetheesya aĩmi kũthooa syĩndũ sya mũũndanĩ ila ikwaĩlya ũĩmi ũũ wa kaawa na ũla nĩ kĩtuĩ kĩnene kya ũkwati kauntinĩ ĩsu ya Embu. Imekaushwa na primary societies, ndio zikifika pale ifanyiwe milling. Ikisagwa, inakuwa inaleta ile tunaita green coffee. Kwa hivyo, hiyo store itatusaidia sana, sababu hapo mbeleni tulikuwa na mashida kadhaa, kwa vile masociety wengi sana walikuwa wanaleta parchment store, I mean, walikuwa wanaleta parchment coffee, lakini wakati mwingine kunakuwa imejaa, sababu hiyo store ni kidogo sana. Kwa sasa hata kahawa ikimiliwa, itawekwa, itatoshea kwa hiyo store, hatutakuwa na such a challenge again. Pesa ambayo tumeweza kupatiana leo, macheki yote ni milioni 24.3, 24.3 million. Hiyo pesa itawezesha kusaidia wakulima sana, hasa wa kahawa kutoka kaunti yote. Kwa hivyo viongozi zote, sacco zote, sacco 24 kutoka Embu County wamekusanyika hapa. Pia kuna kikundi ingine ya sacco ambayo inaitwa Ward Fund, ile ward ya mashinani ambayo pia imetengenezwa kupitia hiyo mpango ya NAVCDP, na pia kuna watu wengine wanaitwa CDDCs ambao pia wanaangalia maneno ya miradi ya ukulima katika mashinani. Kwa hivyo hizo segment tatu ndio imekutana hapa siku ya leo, lakini hasa hafla ya leo ni ya kuwapatia macheki ndio waweze kuenda kuendeleza kilimo. Na pia ukiangalia mahali kama ni pale Kavutere, kuna ile miller ambao pia walikuwa na changamoto ya ile storage ya kuweka parchment. Wakati kahawa imetengenezwa, mahali ya kuweka inakuwa pia ni changamoto. Pia wamepata pesa ambayo itawasaidia kujenga store kubwa sana. Kwa hivyo hata hiyo pesa pia tumeweza kuwa support. Kũngĩ nĩ kana aĩmi ma mũsele kuma ĩlembetanĩ ya Kĩsoanĩ nĩmakwatie maũvundĩsyo me mwanya ma kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ kwaĩlya ũĩmi woo wa mũsele kĩsionĩ kĩu. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũkwata maũvundĩsyo, aĩmi aa nĩmakathĩĩa ĩseso yĩĩ maiweta kĩsomo kĩĩ ta kĩkũmatetheesya kũkwata ngetha mbeange, na vala namo ataalamu ma ũĩmi kuma KOPIA na KALRO meũweta kana ũĩmi wa mũsele wĩna ũtonyi wa kwĩka nesa kĩsionĩ kĩu makumbatĩlya nzĩa ii sya kĩũmũnthĩ sya kũĩma. Tutamhimiza aweze kuwa na kikundi cha wakulima ambao wanazalisha mpunga ili aweze kuwafundisha zile mbinu, na sisi tukiwa pale tunaendelea kutia mkazo kiasi ya kuwa tutaweza kuongeza mazao yetu. Mbinu bora kabisa za kujifunza kuhusiana na mambo ya kilimo, na tumetembea hapa na tumeona kabisa mpunga wa, ama mbegu ya Kwamboka inafanya vizuri sana, na naendelea tu kusema kwamba tutaendelea kuikuza na tutaendelea kufundisha wale wengine kutoka kule mashinani ambao hawajapata nafasi kuja mahali hapa. Tutaweza kuekeza sana sana kwa upande wa rice. Tulikuwa tu sana sana tunaangalia mambo ya mahindi, maybe cassava ndo tunapatiana seedlings, lakini sasa hivi kwa sababu tumeona hata hii Kwamboka inafanya vizuri ambao ni rice, nitahakikisha kwamba katika budget zile ambao tunaweka kupitia kwa county government, at least tuwe tunaweka budget ya kuwekea mbegu ya kununua hizi mbegu za rice na kugawanyia wakulima wale ambao wanafanya hii. Without increasing rice productivity in coastal area, it's not easy to increase rice self-sufficiency. That's why we started to carry out the rice project to improve rice cultivation technology in coastal area. Na mbegu sasa tunayo ya Kwamboka. Ningependa tu kuhimiza washikadau mbalimbali katika hii sehemu ambao sisi KALRO tukishirikiana na county governments na pia wawekezaji wa binafsi tutaweza kwa pamoja kuinua kilimo cha mpunga hapa pwani.